Hnub no yog hnub 8 hli ntuj, vas thib 20 na. Kuv tus me txiv mas ua nquag kawg li, muab tej me no nrau, es yuav muab nrau kom du lug es thiaj zoo nyob. Nws nrau nws ib hnub ib hnub, nws yeej tsis so li na. Lub roob no thaum ub mas peb yuav tau mas fab fab tas zog, tiam sis ib hnub nws nrau ib qho, ib hnub nws nrau ib qho, ces nws muab nrau lub roob no tiaj tag lawm na. Du lug tas li no li lawm. Hnub no ces nws hais tias, koj niam, tsis muaj dab tsi ua, wb nyob wb so, tiam sis nws tsis so li na. Nws tsis so li, nws muab cov ntoo khaub no nrau. Nws hais kuv hais tias, twb yuav ua tau tsev es muab tej no nrau kom du lug, es tej me nyuam nyob es thiaj kaj siab, thiaj tsis muaj ntoo ntxhov du lug rau ub rau no. Nws muab cov khaub no nrau, nws muab nrau pem tsev no mus tso ua ib peg tag rau nram no. Ces chim no ces nws yuav muab nrau kom tag mus lawm nram kwj ha. Nws hais tias muab nrau kom du lug lug es ua tej me nyuam sawv daws nyob los thiaj li, yus thiaj li tso siab. Lawv xav nyob nraum zoov los lawv nyob lawv es yus nyob hauv tsev los tsis ua li cas no. Ces nws tuaj muab tej no nrau, koj saib nrau tej tau khaub loj tag npaum li no na. Nws hais tias nws yuav muab tshom qhov no mus tso rau puag nram kwj ha puag nrad, es kom nrug mus kom deb, es kom deb qhov chaw no, es thiaj li tsis fab fab no. Kuv tus me txiv no mas nws ua nquag kawg li na, nws ua tag ib puas yam tsav li. Yus mus ua mas nws hais yus tias txhob pov phov, kom yus txhob ua, yus muaj muaj mob cia nws mam li ua, nws ua tau li cas yuav li ntawd xwb no. Ces nws muab tej no nrau tag tib si li no na. Nws maj mam ib hnub nrau ib qho, nrau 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 mus tso ua pawg tag ces nws ho muab nrau mus ntxiv lawm puag tom ub. Nws hais tias nws muab nrau mus kom deb qhov chaw nyob. Lub vij tas lawm ces nws nrau tag nrho lub hav no na. Lub tsev nyob rau ntawm no, lub tsev twb tuaj rau no lawm tiam sis tsis tau dhos. Ces nws muab nrau kom tag cov no du lug tib si es mam li thiaj li xis nyob no ces nws twb nrau nws tag tej no tib si lawm. Ces hnub no tsuas qhov no, nws txiav tau pawg taws no, nws muab cab los txiav tag tum tas li no ces cov ntoo tag lawm ces nws ho nrau cov ceg tawm. Nws tias muab nrau kom du lug. Nws thov ib txoj kev ntawd puag nrad lawm, muaj ib thaj teb nyob sab tim ub na. Ces nws hais tias nws ua lwm xyoo es wb yuav mus ua teb lawm sab tid no, los nyob tsheej no lawm ces yuav mus ua teb lawm tid. Nws yuav muab pawg no, kuv hais tias kom nrau mus nrad, nws tias nrad ntau ntau lawm es nws tsis nrau nrad, nws yuav nrau lawm tod, nws yuav nrau mus rau ces puag sab tom no, es kom deb lawm ces tod no na. Nws mas nyob tsis taus li os, khwv tiag tiag li. Tuaj nyob pem no ces nyob nram tsev ces tsis ua dab tsi los nws hais tias nyob tsev ces pw xwb. Ces tuaj txog pem no nws hais kuv tias kuv tsis ua dab tsi los kuv kav tsij so, cia nws ua nws tej no no ces nws nrau nws tej no du lug li no na. Cov nram no nws twb muab nrau tag mus pawg rau puag nrad lawm, ces nws yuav nrau cov no. Nws yuav muab cov no nrau kom tag coj lawm puag tom ub thiab, kom tej no nrug kom deb deb no na, nws hais li ntawd. Nrug kom deb deb es tej me nyuam tuaj tej me nyuam dhia los yus tso siab tsis muaj dab tsi, es nws hav zoov hav neeb nrig ces tej me nyuam nyob ces yus thiaj li tso siab no. Ces nws muab tej no nrau tas tib si na. Yog thaum ntau ntau lawm ces nws maj mam nrau ib qho zuj zus es maj mam nrau mam mus, ces mus deb zuj zus lawm. Nws twb nrau tag sab no tib si lawm, ces tshuav sab no. Nws nrau kom tag sab no thiab ces du tag lauj. Yog xyoo no tau tsev lawm ces Nws los nyob pem no ces ntshe nws yuav tu tej no ib hnub ib hnub. Nws yuav tu, nws hais tias nws yuav lwm hnub ua tau tsev lawm ces nws yuav muab sab tom no clear lawm puag nram ub thiab, es kom nyob du lug thiaj li nyob tau kaj siab no. Ces qhov ntawm no qhov nws tseem yuav nrau tom ntej no na. Ces qhov no yog qhov hnub no nws nrau. Nws muab nrau tag, maj mam nrau maj mam nrau ces ua ib pob ib pawg ib pawg ces nws muab kauv mus tso ib pawg li ntawd es kom deb, deb thiaj li xis nyob no. Nrau tau pawg loj npaum li no na. Hnub no Mes Kas yuav tuaj dhos tsev no tiam sis mas lawv tuaj ces lawv tso ob lub truck rau tim no. Nws tuaj tham thov ub thov no tas ces nws hais tias hmo no yuav los nag es lawv tsis dhos rau qhov tias tsam ib ntsis muab lub tsev teb ces nag ntub rau hauv lawv ua tsis tiav ces lawv tsis ua vas xaum vas thiv ces yuav tsis tiav ces lawv mus tsev lawm. Monday lawv mam tuaj finish no lawv hais li ntawd. Tej no ces nws muab nrau tag zoo li no lawm na. Nrau tas tib si du lug li no. Ces nws hais tias tos lawv ua lub tsev tag ces nws yuav nrau lub hav nram no thiab, nws yuav nrau lub tiaj nram no lawm puag nram ub thiab es kom deb deb mus es thiaj li xis nyob no. Ces qhov ntawm no yog lawv yuav ua lub hoob nab ntim quav na, ntim quav thiab ntim dej rau lub tom no. Ces nram no yog lub qab tsib taug lub npe yaj. Ntawm no yog lub npe yaj na, ho sab tom ntej tom lub tsev no yog front, yog lub front yuav rau tom no. Ces lub tsev yog lub no. Ces lawv tuaj muab dhos kom tag seb lub tsev zoo li cas na. Ces ntawm no yog ib lub tiaj, thaum ub mas yog Meskas ua pob kws xwb os, tiam sis peb tsis ua pob kws ces peb cia nyob xwb. Ces me nyuam nyob nyob du lug li no na, nyob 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 du lug li no, hav nyom xwb. Nws nquag nquag ces nws tuaj muab nyom txiav tag, txiav nyom du lug li no ces nyob li no xwb tiag. Ces nram no yog wb lub tsev qaib, wb lam yug ob peb tug nyuag qaib rau nram no, peb tug nyuag qaib ob peb tug nyuag nquab. Teb nyob nrad na, nram no yog kuv cov teb. Lub no yog wb lub wb pw, wb pw hauv lub RV no xwb. Wb lam pw hauv no, hauv no los muaj hoob nab, qhov cub, muaj tub yees, muaj microwave tib si nyob rau hauv no thiab. Tiam sis lwm hnub ces no tau tsev lawm ces tej zaum twb tsis pw hauv no lawm, tiam sis lub RV yuav tau txawb rau qhov no rau qhov tias tsis muaj chaw tso na.